Uh. Cabai kita pinggirkan dulu, baru kita makan di akhir. Kita pertama buat kalian kurang cabai lah. Kita pertama buat kalian. Mantap. Bismillah. Wah, sumpah enak banget. Cabenya guys, langsung makan lah cabenya. Kurang gua nggak ada cabai ini, mana ini? Cabenya cabai rawit domba lagi. Guys, cabai. Bismillah. Wah. Lanjut guys. Kurang pedas. Lanjut bakso lapar kedua guys. Salah belinya pas cabai lagi murah, cabai banyak banget. Bismillah. Wah, gila sabar. Nggak tahu main-main. Makan bakso kecil ya guys. Kita habiskan guys.
Wah. Cabai kita makan nanti ya. Udah habis semua.